Ног азы кусын райдайдзӕн Уӕрӕсейы социалон фонд. Пенсион ӕмӕ фӕдзӕхстадон фондтӕ уыдзысты йӕ бӕрны. Федералон фиддонтӕ исӕн уыдзӕн иу ран. Ӕххуысы мадзӕлттӕ уыдзысты автоматикон хуызы. Райсӕн сӕ уыдзӕн курдиат ныффысгӕйӕ хи электрон кабинеты уылты. Паддзахадон лӕггӕдты порталы цӕрджытӕн спайдагӕнӕн уыдзӕн 60 сервисӕй фылдӕрӕй. Фидӕны уыцы лӕггӕдты нымӕц рӕздзӕн, ӕмӕ афтӕмӕй адӕмы пенсион ӕмӕ фӕдзӕхстадон фондтӕм цӕуын нал хъӕудзӕн. Ежегодно мы наделяемся дополнительным функционалом, связанным с выплатами, значит, средств поддержки семьям с детьми. И с Нового года внедряется единое пособие, назначение и получение этих средств, они уже, так сказать, описаны, и с ними можно будет ознакомиться. И поэтому мы адресуем всех потенциальных получателей на сайты, соответственно, Пенсионного фонда, государственных услуг.